Субуотатааҕы сарсыарда аата үчүгэйин, киһи ыксаабакка, ханна даҕаны оттон аргыый наллаан сарсыарданы көрсөр туохтааҕар даҕаны үчүгэй буоллун. Саҥа күн саҕахтара саҥа аартыктары арыйтын, үтүө күн үтүө үтүөннэн эрэ түстэннин. Эһиэхэ саҥа күнүнэн истиҥ илдьиппитин тиэрдэбит. Бүгүн алтынньы 23 күнэ, субуота күн, субуота күн оттон быыс эрэ буоларгыт биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, тун халааммыт, күммүт-дьылбыт туруга бу кэмнэргэ туран биэрдэ, олус сылаас, бу ыксаабакка эрэ бүгүн өрөбүл күннэргэ эһиги дьиэ кэргэни кытта тэҥҥэ сынньаныҥ, дуоһуйа астынан сибиэһи салгынынан тыыныҥ диэн ыҥыран тураммыт билигин тускул билгэтин истиэххэй. Үтүө сарсыарданан телевизори көрөөччүлэр. Бокуруоп таҥара күн үгүс улуустарга хаардаабыта, сигирээннээбитэ. Онон сэтинньи ый 21 күнүгэр диэри улахан тымныылар түспэттэр диэн норуот билгэтэ этэр. Эрдэ этэн аһарбытым курдук, алтынньы ый 20 күнүттэн 27 күннэригэр диэри улахан циклон сис былыт кэлиитинэн сибээстээн сылыйыы киин улуустарга, соҕуруулуу арҕаа уонна Бүлүү улуустарыгар кэлээри турар. Бу кэлиҥҥи сылларга хатылана турар айылҕа буолла. Быйыл тымныылар сэтинньи маныгы күнүн кэнниттэн түһэллэр, онон идэһэни өлөрүү хойутуур буолла. Билигин алтынньы 23 күнүттэн 28 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-2 градус тымныы, күнүһүн 5-1 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-9 градус тымныы, күнүһүн 3 3 уонна 2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна бу күннэргэ субуотаҕа өрөбүлгэ субуота күн хаардаах, өрөбүлгэ өрөбүлгэ бэниэнньиккэ, оптуорньукка хаардаах ардах, сигирээн, онтон бу чэппиэргэ эмиэ хаардаах ардах. Онон дьэ бу күммүт-дьылбыт уларыйан итинник балаһыанньа буолла. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга субуотаҕар ылга түүҥҥү өттүгэр 3 уонна 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 2-1 градуска тиийэ сылыйар, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2-5 градус тымныы, онтон күнүһүн 0 уонна 3 градуска тиийэ эмиэ сылыйар. Аны дьэ бу күннэргэ субуота күн хаардаах буолар, онтон өрөбүлгэ хаардаах ардах, онтон бэйдиэнньик күн улахан халыҥ хаар кэлэр, онтон оптуорунньукка сэрэдэҕэ хаардаах ардах түһэр. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга дьэ бу эмиэ олох сылыйан турар. Манна бу субуотаҕар өлгө түүҥҥэ түөн 0,2 градус сылаас, күнүһүн 6 уонна 3 градуска тиийэ сылыйар. Онтон сэрэҕи чэппиэргэ түүҥҥүтүгэр 1-2 градус сылаас, күнүһүн 5-1 градус сылаас буолар. Уонна дьэ бу күннэргэ барыта субуота өрөбүлгэ ардах, онтон бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ, чэппиэр күннэргэ хаардаах ардах сигирээн буолар. Өймөкөөҥҥө, дьэ Өймөкөөммүт саамай тымныы полюс буолар. Манна эмиэ көннөрү тымныы, урукку курдук күүстээх тымныылар уохтар. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр субуотарга 18-19 градус тымныы, күнүһүн 11-10 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 19-20 градус тымныы, күнүһүн 12-11 градус тымныы уонна субуота, өрөбүл, бэлиэнньик күн хаардаах буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна эмиэ тымныы. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 18-12 градус тымныы. Онтон күнүһүн 14-10 градус тымныы. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 17-16 градус тымныы, күнүһүн 13-15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуотаҕа көннөрү хаардыыр, онтон өрөбүлгэ халыҥ хаар түһэр, оттон бэлиэнньик күн эмиэ көннөрү хаардыыр. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар эмиэ манна өбүгэр тымныы, ол курдук түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ 19 градус тымныы, күнүһүн 16 градус тымныы буолар. Уонна оттон бу сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17 19, күнүһүн 10 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна өрөбүл, бэлиэнньик күн хаардыыр. Дианар Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна эмиэ түүҥҥү өттүгэр 13-11 градус тымныы, күнүһүн 12-10 градус тымныы ити субуотаҕа өрөбүлгэ. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 9-11 градус тымныы. Уонна манна күн аайы хаардыыр, күн аайыттан бу кыраһа хаар диэн буолар. Он ол кэнниттэн бу чэппиэр күн халыҥ хаар түһэр. Дьэ онно күммүтүгэр отто симиир эстиилэрбит салханан бара тураллар, бу сылга элбэҕи эстии барар. Инньэ манта сэрэнэ сылдьыахха наада. Ордук хаан баттааһыннаах сүрэх уонна астмалаах дьоҥҥо сэрэтэн этэбит. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ понедельник күн куһаҕан күн буолар. Онон понедельник күн сэрэнэн сылдьан атын күннэргэ үчүгэй күннэр буолаллар. Сайдам саналаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһин олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, хомпоруун хотой айыы бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тарас Лукич Тарасов Тускул дьэ сүбэтэ-амата сүрүннээн кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоҥҥо сүбэ-ама буолара буолуо, тоҕо диэтэр оттон хаһаайыстыбалаах дьон кинилэр өрүү күнү-дьылы баттаһа бу салайан, хаһаайыстыбаларын тэрийэн, дьаһайан олороллор. Онтон дьэ социальнай ситиминэн ынаҕы кытары үҥкүүлүүр, тустар видеону Сахабыт сирин олохтоохторо бары сэргии көрбүт буолуохтаахтар. Биһиги Чурапчытааҕы филиалбыт Болтоҥо нэһилиэгэр ыалдьыттаата. Дьэ көрүөххэйиҥ. Ити сарна Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүн биһиги Чурапчы улууһугар Болтоҥо нэһилиэгэр Апон Андросовка ыалдьыттыы кэллибит. Ынаҕын кытары хайдах курдук куустаһарын, тустарын оттон Сахабыт сирин олохтоохторо бары көрөн олороллор. Онон баһа Жапон кэпсээрэ. Аты мин бу кыра дьаппиттан ынахха сыстаҕаспын. Онтон бу наам үөрэммитэ диэн кыра тэмиэ дьааттан фокустуур этэ. Ол эбэтэр киһи маны ыттар тэмиэ дьаатта. Ини ону хайаммын на үөрэтэр этим. Хасыарда холоо хотон хотому күдьэйдэр кини ыттан тахсар Инньэ гынан олох улаатар дылы тыаҕас буотта кэннэ сыһыыга даҕаны эмиэ дьаммыт эмиэ көрүстэхпинэ олох таптаһан туохтай министр министр олох ынырык бынаппы кытта олох кэсэппэт эрэ а так просто алааска көттө эрэ сразу тырыс тана кэлэ мэччиэдьэ Аата ким диэн? Кыыстара дьэ. Кыыстара. Ыал аҕата Аппон күнү быһа сүөһүлэрин кэтэх хаһаайыстыбатын көрөн-истэн, илиитин араарбакка үлэлиир. Хас биирдии дьиэ кыылын имэрийэн, кэпсэтэн, истиҥник сыһыннар. Аны атаахтатаары кыыстара эрэ ынах буолбакка, ыттара, сибиинньэтэ кытта хаһайын кэлэн сылаас илиитинэн имэрийэрин, болҕомто уурарын күүтэллэр. Ото биһи бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буоламмыт ыал буолуохпутуттан сүөһү ииттэбит. Ийэлээх аҕабыт оттон иһин били өбүгэлэрбит туохтарынан сүөһү ас биэрбиттэрэ. Онтон саҕалааммыт хаһаайыстыба ииттэммит бу оҕолорбутун барыларын үрүн аһыҥынан этинэн хааччыйа олоробут. Онтон хаамай бу биһиэхэ натуральнай ас буоллаҕа дии. Оҕолорбут өрмөөнө аты аһын аһаппаппыт. Натуральнай аһынан аһатаатыыбыт. Уонна билигин бу оҕолорбут бары үлэҕэ ыстаҕастар. Сайынын кэлэн оҕо уолаттарбыт кэлэннэр отко кыргыттарбыт бары кэлэннэр окко көмөлөһөллөр. Инньэ гынан аны билигин сиэттэрбит кэлэннэр сыстан эрэллэр. Бу курдук Андросовтар дьиэ кэргэттэрэ ханнык баҕарар дьиэ кыылын кыра эрдэхтэриттэн үөрэттэххинэ, тапталга ииттэххинэ ханнык да кыыл киһини өйдүүр, истэр буолар дииллэр. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Өрөбүллэри баттаһа үгүс дьиэ кэргэн киинэҕэ, театрга сылдьар үгэстээх. Онтон билигин бу балаһыанньанан сибээстээн хас биирдии киһиттэн QR-код ирдэнэр. Бу туһунан билигин көрөөччүлэрбит санааларын уонна оттон сүбэлэри-амалары истиэххэ. Алтынньы сүүрбэһис күнүттэн Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана Айсен Николаев ыйааҕынан бары култуура тэрилтэлэригэр QR-кодтаах эрэ дьону киллэрэр буоллулар. Ол аата тыйаатырга, киинэ тыйаатырыгар, кэнсиэртиир саалаларга, түмэллэргэ, быыстапкаларга, библиотекаларга вакцина ылбыппытын эбэтэр соторутааҕыта ковидынан ыалдьан үтүөрбүппүтүн туоһулуур QR-кодпутун илдьэ сылдьыахтаахпыт. Дьокуускай куорат олохтоохторо саҥа хааччахтааһыны араастык ылыммыттар. Ол эрэн, баһыйар өттө турбут балаһыанньаны толору өйдөөн, маннык миэрэлэр наадалаахтарын бэлиэтииллэр. Сөп буоллаҕа дии, тоҕо ыһыа буолуоҕай? Бэйэҥ Бэйэм прививкаламмытым, уонна QR-кодум баар. Дьон доруобуйатыгар кутталы буолуутугар наадалаах дии саныыбын. Наадалаах буолан күн аайы биллэ турбаттаттан ыалдьааччы. Киһи харыстаныахтаах буолла бэйэтин син биир. Здоровый буоларга, народ здоровый буолар наадатыгар. Оччоҕуна инник күһэйэннэр эрэ бэрээдэги олохтуур кыахтаахпыт да? Ото оннукка тиийдибит быһылаах. Ол туохтан дьаһаныгыный? Отон дьон кыратык өйдөөбөттөр барытын. Хайдара ситэр өйдөөбөттөр. Дьаалаҕа оҕустук сыһаннаһаллар барытыгар. QR-код мен ааллах. Билин баҕана бары вакцинация ылыахтарын наада. Кыргы курдук күнтэн күн сииссэ кулаатын эрэ. Ол былаҕаны турун харыстырга QR-коду туһунуохпун. Кырдьыга даҕаны оннук, билигин коронавируһуттан быыһанар суол биир – вакцина. Онтон биһиги QR-кодпутун хайдах ыларбытын билэбит дуо? Бастатан туран быһыыны ылбыппыт туһунан анал сертификат баар буолуохтаах. Доруобуйабытын көрдөрөр бэйэбит поликлиникабыт оннук сертификаттаах буоллахпытына биһиги ааппытын анал реестргэ киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, вакцина иккис компоненын ыллахха QR-код баар буолар. Иккиһинэн, өскөтүн барыта баар буоллаҕына, интернекка госуслуги сайтыгар киирэн, үөһээ хаҥас муннукка баар менюну баттыыбыт. Тахсыбыт разделлартан «Здоровье» диэнин талабыт. Онно баар испиэһэккэ «Дневник самонаблюдений и сертификат вакцинации COVID-19» эбэтэр «Сертификат переболевшего» диэн пууннарга киирдэхпитинэ, онно бэйэбит QR-кодпут сылдьар буолар. Элбэх киһи мустар сиригэр итинник QR-код киллэрэрэ син биир табыгастаах. Потому что биһи Дьокуускай куоратка наһаа элбэх киһи мустар, автобустарга, ханна эрэ торговый центрдарга. Билигин бу саҥа дельта штамм контагиознаҕа аһуон быраһыан. Урукку штаммнар наһаа оннук контакты, наһаа оннук активно заражайся гыммат буолар этилэр, а то аҕыһуон билигин буллаҕына дельта штамм аҕыһуон бырыһыан. Ол иһин итинник QR-код иин киллэрэлэрэ мин санаабар сөп. Бу быһаарыы өрөспүүбүлүкэҕэ балаһыанньа уустугурбутунан сиэттэрэн ылылынна. Билигин вакцинация тэтимэ күүһүрэр, дьон-сэргэ турбут балаһыанньаны сөпкө өйдөөн, Сахабыт сирин олохтоохторун вакцинаны ылан бэйэлэрин кутталлаах ыарыыттан харыстаналларыгар ыҥыраллар. Бу сайын Аммаҕа кэрэ айылҕаҕа дьэ 10 киһи тоҕуоруһа мустан 200 тыһыынча харчыннан уу харчыннан дьэ бириис иһин күүстээх киирсии буолбута. Ол туһунан тон субуота ахсын киэһэ 5 чаас 30 мүнүүтэҕэ эһиги көрүөххүтүн сөп. Дьэ ким бастыҥтан бастыҥ буолар эбитий, ким 200 тыһыынчаны сүүйэн ылар эбитий? Хас субуота ахсын тургутууну ааһар дьону сэҥээрэ көрүҥ. 17 чаас 30 мүнүүтэҕэ. Сиикэй туустаах балык. Ити курдук саха телевидениетын ханаалыгар олус элбэх интэриэһинэй проектар бааллар, күннэтэ көрөөччүлэри үөрдэллэр. Онон кэтээн көрүҥ, саха телевидениетын кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Онтон тохтобул кэннэ хайаан да көрсүөхпүт, миигин кытта бииргэ буолаарыҥ. Саҥа үүммүт күнүнэн субуота күҥҥэ үөрэ-көтө, сынньана, дуоһуйа астына көрсүөххэ. Дьэ, кырдьык даҕаны бу субуота күҥҥэ хайдах эрэ киһи туохтан эрэ саҥаттан саҕалыан, тугу эрэ дьарыктаныан баҕарар. Онтон бу дьыл кэм, дьыл кэм аастаҕын ахсын олохпут саҥаттан саҥа кэрдиискэ тахсан, сайдан иһэр. Онуоха сорох оҥоһуктар олох хардыытын кытта тэҥҥэ атыллаан кэллилэр. Күн бүгүн 21 үйэ дьоно туойтан хайдахтаах курдук кэрэ оҥоһуктары таптайалларын кэлэр сюжекка көрүөххэ. Биһи буллаана судургу, сүрдээх боростуой тарелка оҥоруохпут, ондукабытын кырааскалыахпыт уонна кэргэтиэхпит кыратык. Амыстаан бу глина биэрдим. Төгүрүк форма маннык хаайабыт. Саайабыт ойхана иһигэр салгын суох буолуохтаах. Салгын баар буоллаҕына оһоххо киирэн 1100 градуска эстэн хаалан сөп, уонна идиэлэн хайдан хаалан сөп. Тиэстэни курдук хайыахпыт, катайдыахпыт. Суоммут буоллаҕына 5 миллиметр буолуохтаах, онуоха биһиэхэ маннык икки рейка баар. Бу толщината 5 миллиметр. Ол иһин икки кылытыгар маннык уурабыт. Аха. Уонна маннык катайдаан барабыт. Катайдыыр бириэмэбитигэр туохтаххар пузырек курдук салгыннаах шарик бу например эһиэхэ булманан сылдьар. Маннык аха маннык тэһэбит. Уонна маннык отон кэлэбит. Маннык Тэһэн биэрэбит салгынын таһаарабыт. Салгын таһаарабыт. Мына бу инструментынан хайыбын. Кытыытынан уруһуй хааларым уонна быһан кэбиһэбин. Килейдыахпыт тибилиин изделияларбытын бу былаана маннык холобура маннык тура буолуохтаах. Килейдирбитэр биһи бастаан эбиһээт маннык царапина курдук хаалларабыт икки өттүттэн Бу килиэйдэнэр уонна килиэйдэниэхтээх сирбит. Онно былаана биһиэхэ шликер диэнин туттабыт. Шликер диэн ол аата эбэтэр туох? Убаҕас глина. Бу маннык. Бу клей курдук. Бу манна икки өттүттэн Аны бу сыһарбыт сирбит бар дии бу. Бу была маннык инструмент баарынан бу маннык сыһаран биэрэп чөйдүк. Кыраһабы курдук буолун гына. Бу инструмент маннык холбон биэрэбитти. Бу кэнтэн биһи хайых маннык губка бар. Кырытык инчитэбит. Бу маннык маннык гыннахпына бу шыбаатык хайыр көнөр барыта. Кырыһыбыт хадах баҕарабытын курдук оҥорон биэрэбит. Уонна маны хадах баар краскалахпытын сөп. Холобура миэхэ маны буквалар бааллар бэлэм. Биһи манна туох туу баар хуруйуохпутун сөп уонна краскалаан кэбиһэбит уонна бүттэ буолар. Бастакы обжиктан таҕыстылар. Кинилэр маннык буолар, матовай курдук буолаллар. Онтон иккис обжикка мин билиэн билин краскалыыбын уонна биир суткаҕа эмиэ оһоххо киирэр уже 1200 градуска. Онтон билигин биһиги краскалаан бараммыт эмиэ оһоххо угабыт дии. Үс-түөрт күн буолбутун кэнниттэн оһоххо угабыт. Ити курдук Софья Наумова хас күнүн ахсын уону 15 аһата саха сатаабата суох кэрчиккэ эмиэ талааннаах дьоннору сырдатар, күннэтэ көтүппэккэ көрөөрүҥ. Онтон дьэ алтынньы 23 күнүгэр 2009 сыллаахтан Саха сиригэр ювелир уонна алмааһы кырылааччы күнүн бэлиэтиибит. Бу бырааһынньыгынан сибээстээн биһиэхэ Александр Дмитриевич Бысыев Дьокуускайдааҕы промышленнай техникум ювелир дьыалатыгар сүрүн технолога ыалдьыттыы кэллэ уонна Василина Избекова World Skills Russia 2021 эдэр профессионаллар күрэстэрин кыттыылааҕа ювелир идэтигэр үһүс кууруһун устудьуона. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бастатан туран Александр Дмитриевич эйигин бу идэлээх бырааһынньыккынан эҕэрдэлиибин. Бу Саха сирэ кырдьык даҕаны алмааһы кырыылыыр промышленноскаттан бастыҥтан бастыҥ буолар буоллаҕа дии. Да. Бу эйгэҕэ хаһааҥҥыттан кэлбиккиний? Махтал. Так, мин 1994 сылтан аҕалаабытым. Уонна күн бүгүнэ дылы үлэлиэдьэ буоллаам. Уопсай ыстааһым бэһэтте ыл буолар. Ты ырааппыт дьэ. Ну бу промышленный техникум кэлиэм иннинэ саха юбилей көллөөбүтүм. Онон сибээстээн бу биир көллөөбүт табаарыстарбын, бэйэбит идэбитинэн алмааһы кырылааччылар, ювелирдар күннэринэн итиитиэксинигэ эҕэрдэлиибин. Билигин бу 2014 сылтан техникумҥа кэлбитим. Онно кэлээт даҕаны уже кинини 13 сылтан бу хамсааһыҥҥа уже күрэхтэһэ дьаллар этэ. Ол саҕана оттон иһин биир саҥа саҕалааһын буоллаҕа дии. Саҥа саҕалааһын, инструмент тиийбэт, даже верстак тиийбэт диэн курдук буолар этэ. Уот күөс аҕыйах. Онтон саҕалааһын буолбута. Онтон биһи кыттан республикаҕа киирсэн хаста да атын кыайтары да баар этэ, кыайыы да баар этэ. Онтон саамай улахан ситиһиибит диэн 17 сыл Краснодарга финалга тиийбиппит. Бу республиканы кыайан, онно Егор Федоров иккис миэстэ буолбута. Уонна бу туохха Олодогасаннай таастарга Григорьева Алина үһүс буолбута. Ол саҕаттан саҕаланан Ол онтон биһи уже бу Россия түһүлгэтигэр киирсиини аҕалаабыппыт. Киирсэн-киирсэн бу 15 сылтан биһи техникуммут площадката бу World Skills площадкатынан ааттаммыта. Ол иһин улахан күрэхтэһии барыта биһиэхэ буолар. Сөп Аха, Василинаттан ыйытыам этэ. Василина үһүс номнуо үһүс курска үөрэнэ сылдьаҕын. Бу эйигин ювелир идэтэ тугунан угуйбутай? Тоҕо бу анаан-минээн бу идэни талбыккыный? Ну, 2019 сыллаахха туттарсыбытым ювелир идэтигэр. Бастаан художественнайга киирэр гыммытым. Онтон бу ювелир идэтэ диэн баарын билэн баран, будан интэриэһинэй, будан ыарахан, маннык үлэ кимиэхэ да суох. Это барытыгар, барыларыгар суох буотах. Вот, ону тиһанан. Онтон үөрэҕин туһунан бу ырдат эрэ хаскытый, дьэ уонна бу преподавателлэргит тустарынан эмиэ кэпсээ. Аха. Биһи группабытыгар хүрбэ алтаҕа бар. Бары наһаа үчүгэйдик үөрэнэллэр, мастердарбыт үнчө баайдык үөрэтэллэр. Барыта бар. Олох киирбиттэн кэмсиммэппин. Онтон бу World Skills Russia диэн күрэс туһунан баһаалыстаһырдат эрэ. Кимнээх кыттыбыттарай, төһө тигитий уонна инники өссө былааҥҥын эмиэ ырдатар. Бу сылга саас российский буолбута биһи техникуммутугар. Онно Москва кэлбитэ, Казань кэлбитэ уонна Санкт-Петербургтан. Онно биһиттэн икки Христофорова Лилиана уонна мин этим. Олус үчүгэй. Аха, олус үчүгэй. Александр Дмитриевич, бу ордук бу идэҕэ кыргыттар интэриэстээхтэр дуу, эбэтэр уолаттар дуу? Тын биир эбитэ кыыс уол диэн суох диигин. Ким баҕалаах, ким тулуурдаах диэбит курдук. Билиҥҥи Тугу ирдиирий бу идэ? Киһиттэн. Тулуурдаах буолуохха наада. Өр олорооһун буолуоҕа дии. Өр олороо уонна туох. Саҥаттаһаҥа технология диэбит курдук аҥаттааҕыны киллэрэн иһэллэр. Күрэхтэһии сыл аайы атынтан атын тупсан иһэр. Билин туох информация үйэтэ буоллааччы. Онон барыта хайдан иннибиттигиттэн баран иһэбит. Бу остуолга көрдөхпүнэ мэдээллэргэ таталлар, баһаалыста көрдөрүөххэ. Быйылгы улахан ситиһии. Бастакы уонна үһүс миэстэ. Бу быйыл Уфа куоракка финал, тохсус финал буолбута бу күрэхтэһии диэнэ. Онно тиийэммит Канаев Сергей бу Россия бастакы миэстэ. Билим булана национальный сборная России киирдэ, Москва үөрэнэ Онтон билим баҕайы хунтаата расширенный состав национальной сборной России онно эмиэ киирдэ. То кини биһи былааммыт быһыытынан, бэйэтин былаанын быһыытынан, уопсай былаан быһыытынан оттон аан дойдуга киирсиэхтээх диэммит бэлэмнээх дьабыт. Уонна бу үһүс миэстэ биһи юниоркабыт Маша Филиппова 33 школаны тоскулаан бүтэрбитэ. Онно биһиэхэ кэлэн билин бу студентка буолла. Киниэхэ икки төгүл ыарахан этэ бэлэмнэниигэ. Потому что тохсус класска ОГЭ туттарыахтаах, ону баатын ааһан, ол быыга бэлэмнэнэн, сайыны быһа бэлэмнэнэн бу Россия үс миэстэ. Наһаа үчүгэй дьиттэн кыычык даҕаны киһи буолуо ситиһиититтэн үөрэр көтөр. Кини билигин уже бу техникум сборная болонна республика сборнайга айдас. Онон бу молодые профессионалы киисэргэ республика киисэргэ бэлэмнээт. Онтон Василина холобура бу ювелир идэтигэр эн туох тургутууну ааспыккыный? Уонна оҕолорго холобур интэриэһиргиир оҕолорго эн тугу сүбэлиэҥ этэй? Так, онтон бастатан туран иһин биир ыарахан буолар. Туох баар үлэ барыта ыараханнаах. Манна главное внимательнай буолуохха наада. Онно самое главное тулуурдаах. Онтон оскуола саҕаттан ханнык идэлэри бу ханнык предметтэри кини бэлэмнэниэн сөбүй? Ювелир буолуон баҕарар буоллаҕына. Кини уруһуйга бэлэмнэниэн наада. Главное. Уонна черчение, уонна материаллары үөрэтэргэ. Сөп. Чатын кэнэҕэски ыччаттар бу идэҕэ интэриэстээх ыччаттар өссө даҕаны элбэхтэрэ буолуо. Александр Дмитриевич эһиэхэ бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, Василина эйиэхэ эмиэ инникитин бу идэни баһылааҥҥын республиканы сайыннаран, элбэх алмааһы кырыыларгар баҕарабыт уонна кыдьык даҕаны алмаас курдук кытаанах доруобуйалаах буоллун билиҥҥи туругунан оттон ол баҕа санаа хаамай сүрүн буоллаҕа дии. Эһиэхэ махтал, күммүт ситиһиилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит, аҕыйах кэминэн тохтобул кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Үүмүт үтүө сарсыарданан саҥа күннүүн тэҥҥэ уһуктар, сэргэхсийэр биһи көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ тиийистиҥ эҕэрдэ, субуота күннүүн тэҥҥэ уһуктан сэргэхсийиҥ. Өбүгэлэрбит уостан уоска түһэрэн эдэркээн, уоллаах кыыс истиҥ тапталларын туһунан үгүс номоҕу, үһүйээни хаалларбыттара. Таптал тиэмэтигэр үгүс суруйааччы айар үлэтин анаабыта, олортон саха литературатын биир үйэлээх айымньытынан Бары билэрбит курдук Лоокуут уонна Ньургуһун буолар. Тоҕуон сылардаахха бу суруйуунан испиктээх турбута, үгүс көрөөччү киэҥ биһирэбилин ылыан ылбыта, онтон аны айымньыны улахан экраҥҥа таһаараары режиссер Константин Тимофеев быйыл сайын киинэ уһулбут эбит. Бу туһунан Ньургуяна Егорова сюжетыгар көрүөххэ. Саас хаар ууллуута халдьаайыга аан маҥнайгы тахсыбыт сибэкки аатынан эйигин ааттаабыппыт. Константин Тимофеев оҕо эрдэҕиттэн билэр матырыйаала буолан өссө устудьуоннуу сылдьан киинэ устар баҕалаах эбит. Уильям Шекспир Ромео уонна Джульетта аатырбыт айымньытыгар ханыылыы үһүйээни Тимофей Сметанин көмүс бөрүөтүгэр түһэрэн өлбөт-сүппэт драма гынан саха норуотугар хаалларбыт өҥөлөөх. Кумааҕыга тиһиллибити театр сыанатыттан аны улахан экирээҥҥэ таһаарар үлэтин режиссер Константин Тимофеев аны саас түмүктүө. Спектакль туруорбута. Ол онно биһигини оонньоппута. Бастаан атын уолу талбыта туохха Сэрбэкэ баай оруолугар аны уол олох аккаастаабыта. Онтон миигин ыйбыта. Эн Сэрбэкэнэн ньугун диэбитэ. Аны улаҕана мин атын киһини талан баран миэхэ ол оруолларын биэрдэ диэн өһүргэнэ санаабытым. Онно улаҕана гынан бар испэр баҕарар этим. Ол иһин сөбүлэспиппит. Онно биһи быһа тардыытын туруорбуппут спектакль быһа тардыытын. Лоокутунан Ньургуһуну Шекспир Ромео Джульеттатыгар тэҥнииллэр. Гынан баран биһиги испэктээкилбит диэн биһи киинэбит хэппи-энынан бүтэр, үчүгэйдик бүтэр. Бары тыыннаах хаалаллар, бары дьоллоох буолаллар. Ол иһин булаҕына режиссердар оннук сюжеты сөбүлүүллэр, тоҕо дьиэтэргэ зритель залтан үөрэн таххар. Маннык кинолар биһиэхэ билигин олус наадалар дии саныыбын. Таптал туһунан. Бу киинэҕэ буллаҕына, бу киинэҕэ эдэр ыччат сыһыана көстөр. Уол кыыска сыһыана, кыыс уолга сыһыана. Режиссер бэйэтин баҕа санаатынан Саха театрга Лоокуутуна Ньургуһун спектакльга көмүс састаапка оонньообут Ирина Никифорованы, Яла Амосовы, Иннокентий Луковцевы, Петр Садовниковы эмиэ кытыннарда. Онтон сүрүн оруолларга эдэр артыыстар оонньоотулар. Биир хамаанда биир тыын курдук үлэлээбиппит. Режиссербут этэрин истэн, бэйэбит артыыстар эмиэ бу идэ уопсайынан артыыс идэтэ синтез соҕус буоллаҕа дии. Холобура бэйэбититтэн эбэбит, айымньыны хоруйбут холобур Тимофей Сметанин тылтан-өһүттэн тахсыбакка диэ курдук. Оролбун оттон табыгастаах оҕустук арыйдым дии саныыбын. Бу миэхэ бастан туран улахан эппиэтинэс буолар маннык оролу толорор. Онно бастаан олуһун диэн үөрбүтүм, долгуйбутум. Уонна кини таҕыстааны көрүөхпүт. Ону көрөөччүлэр бэйэлэрэ этиэхтэрэ дии саныыбын. Биир ыраас мичээрдэ бэлэхтээ да, биир итии тылла иһитиннэр да. Киинэни буллаҕына Netflix-тар устар камераларыгар уһуллубут качествота. Ол оннук курдук доступный билигин үйэ. Холобура, үлэлиир-хамсыыр киһи, туохха эрэ ситиһиэн баҕарар киһи булан арендалаан иһин биир устар булаан дьэ. Биир саамай улахан баҕа санаам диэн бу киинэ оскуола оҕотун сөбүлүүр киинэтэ буолуон баҕарабын. Эп саха тылын уруогугар холобура биир эмэ чааска били учууталлар холбоон көрдөрөр киинэлэрэ буолуон баҕарабын. Таптал историята хайаан да Сахабыт сирин кэрэ-бэлиэ сирдэригэр уһуллуохтаах диэн киинэни бу сайын Томпо Хахсаат хайаларыгар, Хаҥалас Нэлэмэн туонатыгар уонна сүрүн устуулары Амма кэрэ кырдалыгар ыыттылар. Билигин таҥыы үлэтэ ыытыллар. Имэҥнээх таптал истиҥ сыһыанын ойуулуур. Лоокуут уонна Ньургуһун киинэ улахан экирээҥҥэ аны саас тахсыаҕа. Ньургуяна Егорова, Андрей Рукавишников. Саҥа күн. Ити курдук Лоокуут уонна Ньургуһун киэҥ эйгэҕэ, киэҥ экраҥҥа тахсарын олус кэтэһэбит. Онтон миэхэ билигин ыалдьыттаахпын. Бу түгэҥҥэ ааспыт нэдиэлэҕэ Хива куоракка дьэ түүр тыллаах поэзиятын сырдатан, бу түмсүүгэ кыттан кэлбит, тэрээһиҥҥэ кыттан кэлбит биһиэхэ Мария Афанасьевна Решетникова Арылы Дуйдаах Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, бэйиэт, тылбаасчыт, кыраайы үөрэтээччи бу сарсыарда миэхэ ыалдьыт буолан кэллэ. Үтүө сарсыарданан олус элбэх кэпсээннээххин, дьэ, кэпсээҥҥин тардан кэбис. Үтүө сарсыардадан, үтүө күнүнэн, күндү телевизорынан көрөөччүлэр, мин бастатан туран эһиэхэ хоһоонунан маннык эҕэрдэбин тиэрдиэхпин баарабын. Тугу-тугу туойбатаҕым буолуой, тугу-тугу айбатаҕым буолуой, Тотум үрдүү, харыс хамсыы эрэ, ыһа-тоҕо үллэстэртэн үөрэ. Ыйым туолла, сүрүм туолла, чэйиий, тылтан тылы көмүс сапка тиһий. Хардыы махсын үөрэ-дьүөрэ охсо, сүрэх тэбэр, ырыа буолан тохто. Тутум үрдүү, харыс хамсыы бэйэм, ыйбын кытта ыксалаһыам иэйэн, баҕар төрүө, төлө көтөн, кэрэ, сирдээх халлаан тапталыттан эрэ. Махтанабын. Онуттан хоһоонунан көссөртөн туох Туохтан даҕаны буоттан кэрэ буолуохтаах. Махтанабын. Аха, оннуттан ыһа-тоҕо кэпсиибин диэбит курдук бириэмэ кылгас. Бу тэрээһин Түрксой аан дойдутааҕы тэрилтэ көҕүлээһининэн сылын ахсын ытыллар. Былырыын хамсык буолан кыайан буолбатаҕа. Онтон урукку сылларга саха сириттэн Куорсуннаах, Гаврил Андросов, Рустам Каженкин, Анатолий Слепцов сылдьыбыттарын билэбин. Онтон тэрээһин сүрүн сыала-соруга диэн бу түүр тыллаах поэзияны сайыннарыы. Бу поэттар алтыһыыларын көҕүлээһин, онуттан оһоххо хардаҕаһы быраҕан биэрэр курдук күөдьүтэн биэрэр буолуохтаах. Тоҕо диэтэргин хас биирдии көрсүһүүттэн эн маннык кынаттанан, тугу эрэ саҥаны көрөн, айарга, тутарга маннык баҕаран диэбит курдук. Онтон атын дойду поэттарын кытта эн хардарыта алтыһар буллааҥ дии. Ол аайы биһиги литературабыт сайдар. Онтон бу ыһырыга мин туохтан ордук хөхпүтүм хөхтүҥ диир буоллаххытына, бастатан туран бу Узбекистан бэйэтэ туспа отон судаарыстыба улахан 36 мөлүйүөннээх дойду, ахсааннаах олохтоохтоох дойду. Манна тылы, поэзияны уонна литератураны олох били сокуон таһымыгар, судаарыстыба таһымыгар наһаа үрдүктүк туталлар эбит. Ол иһин бу тэрээһин, быйылгы тэрээһин туга таһыма тэрээһинэ сүрдээх күүстээх буолла. Көрсүһүү бу Хива диэн Хорезм уобалаһа диэн Туркменияттан чугас өҥ буордаах дойду, наһаа үчүгэй дойду билигин халлаан туруга иппитиигин булбатах, наһаа үчүгэй сылдьарга. Оны та биһэтэбит чохолоро бу Чурапчы арыыта, Таатта этэ, Кэбээйи хобото диэбит. Ол курдук кинилэр этэллэр бу хаамай үчүгэй бу ынах этэ, хаамай үчүгэй били бараан этэ, уонна бу оҕуруот астара, бу фрукталар даҕаны бу бу дойду киэнэ ураты амтаннаах дииллэр. Уонна туох манна биһиги Дьоно сэргэтэ даҕаны оччоҕуну Дьоно сэргэтэ даҕаны үчүгэй, уоннаттан адьас былыргы, бу түҥ былыргы историялаах дойду эмиэ ытык сир. Биһиги холобура Таатта ытык сир диэбит. Ол курдук дьэ бу тыл уутуйан үөскээбит уонна алгыстаах сир диэн аатырар эбит. Ону бастакы көрсүһүүт биһине искусство школатыгар буолла. Ону мин ханыыбын искусство школата диэн арааһа уруһуй, музыка мин тебебинен оннук буллаа дии. Онтукайбыт баара бу икки сыллааҕыта президент көҕүлээһининэн Узбекистан тоҕус уобалаһыгар арыллыбыт. Литератураны дириҥэтэн үөрэтэр наһаа улахан конкурсунан, күрэҕинэн тиэс бөҕөтүн ааһан, ураты бу айдарыылаах талааннаах оҕолору ылан ылар сирдэр эбитсэ. Бу бу оҕолортон дьэ кэлин аҕыйах сылынан эһиги курдук телевидение үлэһиттэрэ, араадьыйа үлэһиттэрэ, хаһыат үлэһиттэрэ, суруйааччылар, поэттар, тыл эйгэтин үлэһиттэрэ, учуонайдар үүнэн тахсыахтаахтар. Интэн киһи сөҕөр. Эп онтон кыттааччылар туһунан этэр буоллахха, кыттааччылар бары наһаа чаҕылхай дьоннор. Бары бу өйтөн хоһоону ааҕаллар, дьон иннигэр наһаа үчүгэйдик туттан-хаптан саҥараллар, үгүстэрэ суруналыыстар. Уонна кинилэр, мин бэлиэтии көрбүтүм диэн, поэттар эрэ буолбатахтар, кинилэр бары тылбааска үлэлииллэр эбит сөп. Ол иһин буоллаҕына, тоҕо миигин талбыттарый диэн мин билбэппин. Баҕар, били, кинилэр бу тылбааһы эмиэ кыайа-хото тутар дьоннору ыҥыраннар, били хардарыта байытыһыыны, алтыһыыны оҥороллор быһылаах. Үөскэтэллэр. Мин холоро бэҕэһээ биир казах поэтын тугун хоһоонун номнуо тылбаастаатым. Бу аныгыскы нэдиэлэҕэ Саят Камшыгер диэн Казахстантан миигин кытта сылдьыбыт киһи манна благодать большого снега диэн тэрээһиҥҥэ кэлиэхтээх. Ол киһи манна Хаха иһиригэр айанныырын туһунан табаарыһа, доҕоро хоһоон суруйаҕас уонна ону миэхэ тылбаастаттылар. Онотон бу күннэргэ ити 15 киһи кытынныбыт, үс дьахтар уонна барыта эр дьоннор. Ону көрдөхө биһи группабыт бөлөхпүт билигин да баар. Онно күн аайы дьэ бу маннык ким телевидениеҕа таххыбыта, ким радиоҕа тугу эппитэ, ким хаһыакка таххыбыта, барыта олох бу түүр тыллаах дойдулар билигин оргуйан олороллор. Бу улахан событие эбит кинилэргэ. Онтон мин көрдөхпүнэ дьэ бу кырдьык Узбекистантан кэлбит диэх курдук. Туран көрдөрөбүн Туран көрдөрүм, туран көрдөрүм. Бу буллаҕына бүтэһик күҥҥэ биһиэхэ губернатор таһымнаах тэрээһин буолла. Онно бука барыбытыгар 15 киһиэхэ дьахталларга маннык уонна туга бары араас кээмэйдээх дьоннорбут. Улахан баҕайы дьахтар баар, кыра мигиттэн кыра баар. Мин барыбыта тып курдук хөп гына оннук барыбытыгар сон уонна эр дьоннорго маннык каракуль папаха бэргэһэ бэлэхтээтилэр хөп. Аны туран туох буолла кэнсиэр кэнсиэрдэрэ барыта тын куруук маннык музыканнар уонна ырыаһыттар бэйэлэрин норуоттарын омуктарын туохтарын көрдөрөллөр культураларын онно ол бүтэһик кэнсиэргэ биһиэхэ хас биирдии кэлбит делегатка анаан. Биһиги дойдубут үҥкүүтүн турарбыттар. Миэхэ дьэ хытты-хытты бөҕөтө дьэ тугу оһуор үҥкүүтүн үҥкүүлээн соһуттулар. Онтон уолаттар таҥастара биллэн турар биһи то Россия дьоно буоллахпыт хадара дьэ ньууччалуу оҕус маннык элеччиктээх ырбаахылаах да буоллар кыргыттар таҥаһынан бастыҥа от күөҕэ өҥнөөх ырбаахы тиктибиттэр. Оннук үчүгэйдик тэрийэн көрүстүлэр. Ону узбектар наһаа ыалдьытымсах дьоннор уонна дириҥ культуралаах бу поэзияҕа, литератураҕа муҥутуур сүгүрүйэр дьоннор эбит. Уонна туох сүрүн бу боппуруоһу таарыйдылар бу бу тэрээһин Хубу тэрээһиҥҥэ дии. Хубу тэрээһиҥҥэттэн биллэн турар тыл тыл боппуруоһа уоннатан поэзия сайдыытын боппуруоһа туох аны төннөн иһэммин туохха аһарыттым. Ташкеҥҥа икки час били биримэлээх буоламмын суруйааччылар хойуустарын дьиэлэригэр сытынардылар. Улахан баҕайы дыбарыас, ону мин били маннааҕы туохпун этэбин. Ээ, бу дьиэҕэ эһиги үлэлиигит туон. Ох, бу дыбарыас барта биһини. Бүтүн дыбарыас сеп. Аны буоллаҕына националь, национальнай паркаҕа сытынардылар, ол барыта поэзия. Хүрбэ биэс суруйааччы туга мэҥэ таастара тураллар. Олус үчүгэй кыдьык даҕаны бу эн кэпсээҥҥиттэн элбэҕи ыйыппакка олох киһи истэ-истэ олоруох курдук Мария Афанасьевна кыдьык даҕаны бириэмэбит ыгым ол гынан баран биэрии кэнниттэн хайаан даҕаны салгыы истиэхпит уонна бу социальнай ситимҥэ да бааргын онно үллэстэриҥ буолуо дии сонуҥҥун. Оннотон тыл бу түүр тылын интэриэһиргиир дьоҥҥо эмиэ тустаах информация буолуо. Аһаатын бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрт. Сэтинньи түөрт күнүгэр бу литература түмэлэ Zoom көрсүһүүнү тэрийээри олорор. Оннуттан налыччы 2-3 чаастаҕына атах тэпсэн олорон сэһэргэһии буолуо. Онно ким сэҥээрбит, интэриэһиргээбит онно ыйытыыларгытын биэрээриҥ. Онуттан тылбыт туруктаах буолун мин наһаа киэн туттаһыртым хаҕабынан. Уонна бу этэбин биһиги түҥ былыргы түүр тылын биһиги бу тыыннаах илдьэ биһиги өбүгэлэрбит тус хоту аҕаланнар бу тылы билиҥҥээҥҥи дылы биһи тыыннаах илдьэ мин эһигиттэн өссө үрдүкпүн диэбит курдук туттабын. Бүгүн оттон биллэрин курдук бу Сахабыт сиригэр саха ювелирдарын күнэ, саха алмааһын кырыылыыр ювелирдарын күнэ буолар. Онон бастыҥабын кэтиэҕим, сүүспэр күнү иилиэҕим, кыламаммын сапсынан сирэм күөҕэ көрсүөҕүм диэн олус үчүгэй хоһооҥҥун бу сөптөөхтүк миэстэтигэр буолара буолуо диэн эрэнэн тураммын эйиэхэ көҥүл ситиһиилээх буоллун. Өссө даҕаны инникитин бу тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттаргар баҕарабын. Махтанабын. Тохтобул кэннэ көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Санатабыт бүгүн алтынньы 23 күнэ, субуота күн, саҥа күннүүн тэҥҥэ уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Амма улууһуттан төрүттээх норуокка биллэр уран оҥоһук маастара Ульяна Михайлова Маай кыыһа авторскай быыстапката киэҥ дьүүлгэ көстүбүтэ. Кини оҥоһуктара кырдьык олус уратылар уонна көрүөхтэн кэрэлэр. Бэрт сонун быыстапкаҕа биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов сырытта. Айылҕа биһиги харысхалбыт. Бу курдук тылларынан уус-уран оҥоһук маастара, уран тарбахтаах иистэнньэҥ, талба талааннаах Ульяна Майродовна Михайлова норуокка биллэринэн Маай кыыһа саҥа күн биэрии устар бөлөҕүн бэйэтин ааптарскай быыстапкатыгар күндү ыалдьыт быһыытынан көрүстэ. Кини айылҕаттан бэриллибит дьоҕурун туһаҕа таһааран, көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктарынан үгүс дьону сөхтөрөр. Айар үлэ уонна итэҕэл ыкса ситимнээхтэрин тоһоҕолоон бэлиэтиир. Айар киһи барыта итэҕэйэр. Итэҕэйэр бэйэтигэр, итэҕэйэр чугас дьонугар, айылҕатыгар, итэҕэйэр сирин дойдун иччилэригэр, үрдүк айыыларыгар. Бу олоххо, бу олох тутулугар барытыгар улахан итэҕэллээх буолан, ону таптыыр буолан айар. Кини 1969 сыллаахха Амма улууһун Болугур нэһилиэгэр Клавдия Кузьминична, Майрут Александрович Ноговицыннар дьиэ кэргэннэригэр күүтүүлээх үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Кыра эрдэҕиттэн айар үлэ абылаҥар куустаран күн бүгүҥҥэ диэри сөбүлүүр дьарыгынан дьарыгыра сылдьар. Саха былыргы үгэстэригэр олоҕуран аныгылыы тыыны эбэн-сабан, араас моһуоннаах оҥоһуктары, харысхаллары, дьэрэкээн ойуулаах киэргэллэри, чочуллубут хартыыналары оҥорон таһаарара мээнэҕэ буолбатах, бу удьуор ситимэ. Мин ийэм даҕаны, аҕам да өттүнэн төрүттэрбэр айар дьоннор, куттаах дьоннор элбэхтэр эбит, айар талааннаах. Ол курдук идэлээх да дьоннор бааллар эбит, уус дьоннор, ырыа, музыка эйгэтигэр, искусство эйгэтигэр үлэлиир суруйааччы аймахтардаахпын. Онон ити өбүгэлэрбит биһиэхэ укпут үтүө тыыннара, хааннара биһиэхэ билигин барҕа баайбыт буолан айарбытыгар, тутарбытыгар бу көмөлөһө сылдьарыттан наһаа үөрэбин. Ульяна Майродовна оҥоһуктарыгар айылҕа матырыйаалын киэҥник туһанар. Амма эбэттэн хомуйбут араас дьикти таастара бэйэлэрэ сэһэннээх, көрбүт киһиэхэ тус кэпсээннээх буолаллар. Айылҕа дьиктитэ таайыллыбатах таабырына наһаа үгүс. Ону дьэ мин мунньар этим, оҕо эрдэхпиттэн. Уонна мунньуллан баран кинилэр таах сыталлар, ону мин дьоҥҥо тиэрдэ сатаан. Кини уратын дьиктитин эмиэ кинилэр эмиэ көрдүннэр, мин курдук сөхтүннэр, махтайдыннар, айылҕаҕа онно харыстабыллаахтык, кэрэхсээннэр харыстабыллаахтык сыһыаннастыннар диэммин маннык үчүгэй баайтык араамалаан уонна бэйэм сөбүлүүр дьарыкпынан били оҕуруонан маннык таас кэрэтин сабырыйбакка кини уратытын чопчулаан чорботон таһаарар гына киэргэтэн кыракый хартыыналары оҥорон таһаарабыт. Бу көрөр оҥоһуктарбыт хас биирдиилэригэр ааттаахтар: олох маһа, дьылҕа, айдарыы, үс кут, тыллыы, таптал. Онтон барыларыттан чорбойор, сиэдэри көрүҥүнэн киһи дьүүлүн ыраахтан тардар хартыына баар эбит. Ааптар бу оҥоһугун саха норуотун ытыктыыр киһитигэр Борис Федорович Неустроевка Мандаруска анаабыт. Кинини дириҥник ытыктаан тураммын Мандар Уус диэн үлэ оҥорбутум. Киниэхэ махталбын, тапталбын биллэрэн. Бу үлэ Мандар Ууска уонна бары айар, тутар уус иис дьоҥҥо ананар. Тэрийии өттүнэн Болугур нэһилиэгиттэн биир дойдулаахтары чуолаан сынньалаҥ киинин кэлликтиибэ күүс-көмө буола сылдьаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Болугурдааҕы сынньалаҥ киинэ Ульяна Майродовна аҕатын Майрод Александрович Ноговицын аатын сүгэр. Онтон Ульяна буоллаҕына биһиэхэ нэһилиэкпит эмиэ биир тумус туттар киһитэ. Кини үгүс элбэх быыстапкаларга кыттар. Саха уус-уран оҥоһук норуот маастара. Онтон Ульянаҕа буоллаҕа бу бары бүгүн бу дьоннор кэлэннэр көрөннөр Амма өрүс тааһынан оҥоһуллубут олус диэн интэриэһиргээтилэр. Онон бу биһи маннык быыстапка элбэхтэ барыан баҕарабыт, тойоха биһи ыччаттарбыт бу сахалыы ойууну биһи бу көр оһуору, дьарханы уонна бу маннык айылҕа бэлэҕинэн оҥоһуллубут, бу маннык кини философскай баайытык оҥорбут таастарын үчүгэй баайытык өйдөөн, көрөн, дьүүллээн барытын бэйэлэригэр иҥэриэхтэрин баҕарабыт. Даҕатан эттэххэ, Айар иэйии умсулҕана диэн быыстапка Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун айымньытын дьиэтин көҕүлээһининэн ыытыллар. Кэнэҕэскитин маннык хабааннаах быыстапка өссө да элбэх талба талааннаахтары куораппыт олохтоохторугар билиһиннэриэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ульяна Михайлова Маай быыстапкатын тон сэҥээрэ көрбүт, биһиги үгүс көрөөччүлэрбит элбэхтэрэ буолуо, онтон миэхэ бу кэмҥэ ыалдьыттардаахпын. Биһиги отон бэркэ билэр, күннэтэ көрөр Дарья Павловна Ермолаева, Саха национальнай көрдөрөр компания продюсера уонна Көтүү Эверстова бу дьэ саҥа бырайыак туһунан кэпсии-ипсии кэллилэр. Көс сэлэйэ диэн. Дьэ, интэриэһинэй бырайыак көрөөччүлэрбит эмиэ интэриэһиргээбиттэр. Бу саха төрүт аһын-үөлүн сөптөөхтүк аһааһын, сөптөөххө сөптөөхтүк бу биһиги хайдах тутуһаныахтаахпытый, ол туһунан бартын бу бырайыакка кэпсиигит-ипсиигит хайдах саҕаламмытай, ким толкуйдаабытай? Дигинэн бу проект ааптара Катя буолар. Мин буоллаҕына продюсер быһыытынан киниэхэ көмөлөһөбүн. Холобур, биһиги биэрибитигэр туох научнай хайысхалаах буоллаҕа дии. Ол иһин ити аска-үөлгэ сыһыаннаах чинчийинэн дьарыктанар экспертары, медицинаҕа сыһыаннаах, диетологияҕа сыһыаннаах экспертары буламмыт, кинилэри кытта бииргэ кэпсэтэбит. Тоҕо диэтэргин, мээнэҕэ буолбатаҕа буолуо, күн дэлэйэ диэн аат. Тоҕо диэтэргин, күнтэн, күнтэн саҕалаан туох баар хамсыыр харамаай, туох баар үүнээйи, киһи даҕаны бары күҥҥэ талаһар буоллахпыт. Ол иһин күн баар буолан, күн эргииринэн биһиги олоробут. Сахалар, төрүт сахалар күн эргииринэн олороннор аһыыллар. Ол иһин биһиги ити теманы таһаара сатыыбыт. Тоҕо диэтэргин, кэнники кэмҥэ бэҕэ төйдүүрбүт буола фастфуд наһаа элбээтэ. Ол киһи организмар хайдах дьайарый, тоҕо оҕо маны аһыа суохтааҕай, тоҕо оҕолоноору сылдьар дьахтар маны сиэ суохтааҕай да, эр киһи тугунан бэйэтин күүһүн-уоҕун туттунуохтааҕай диэн курдуга. Ол иһин бастакы биэрибит биһиэнэ туох киирии тыллаах, ол гынан баран сүрүн темата куска-хааска сыһыаннаах буолуо. Сезон быһыытынан. Сезон быһыытынан. Ону кус-хаас тоҕо эр дьоҥҥо туһалааҕый? Дьэ, ону билиэхтэрэ. Онон бүгүн 11 аҥаар чааска хаҥа биэри сүрэхтэниитэ хаҕаланар. Олус үчүгэй, дьэ кырдьык даҕаны сүрүннээн бу эттигит исписэлиистэри, бу диетологтары барыларын кытта тэҥҥэ кэпсэтэн, биһиги сөптөөхтүк кырдьык даҕаны бу Сахабыт сиригэр үүнэр аһы биһиги өйдөөн көрөммүт, бу аспытыгар туһаныахтаахпыт диэн. Онтон көтүү эн холобура бу биэриини толкуйдуургар эн аан бастаан тугу санаабыккыный? Уопсайынан мин саха аһын фаната буолабын бэйэм. Эбээм миигин сахалыы аска улаатыннарбыта, ол иһин мин наар сахалыы олох өрө тутаммын остуолбар дьиэ кэргэммэр уурабын да. Уонна тоҕо биһи фастфуд биһиги аспытын баһыйыахтааҕый диэн миэхэ наар испэр наар ыйытыы баар этэ. Бэйэм оҕолордоох киһи быһыытынан айтаан бэйэм даҕаны оҕолорун. Соҕурууттан кэлэхинэ саамай ахтарһын тугуй? Одьа саха миинэ, алаадьы, лэппиэскэ араас буллаҕа дии саха Кини ахтылҕаннаах буолааны, от биһиги оҕолорбутугар мен оҕом мин аһаа миини сөбүлүүр. От кини генетикатыгар, геныгар бар буолла дии саха аһын таптыахтаах онон биһиги биһиги көҕүлээбэтэхпитинэ ким көҕүлүөҕэй диэн Оннук ээ. санааттан ити Уонна холобура солбуйуохха да сөп буоллаҕа дии. Бу Кока-Коланы иһэрдиэхпит оннугар биһиги быырпаҕа да иһэрдиэхпитин сөп, кымыһы иһэрдиэхпитин Айтаан билэрим буолуо оҕолордоох киһи Милкис диэн утах бара. Итини иһэн көрдөхө быырпах курдук амтана. Аһыы саахардаах. Тоҕо биһи көҕүлээммит оҕолорбутугар быырпаҕы иһэр утах, наар иһэр утах оҥорбоппутуй диэн. Ити чэрчитинэн кырдьык даҕаны билигин бу күн дэлэйэ диэн биэриигэ хайаан даҕаны хас нэдиэлэ ахсын биһиги саҥаттан саҥаны билиэхпит, хайдах гынаммыт биһиги сахалыы аспытын сөптөөхтүк туһаныахпытын сөбүй, аһылыкпытын оҕолорбутугар иҥэриэхпитин сөбүй диэн. Онтон өссө инникитин хин биир былаанныыргыт буолуо дии, бу маннык-маннык нэдиэлэ аайы таһаарыахпыт диэн быһа холоон сэгэтэн көрдөххө өссө тугу таарыйыаххытый? Оттон бу бастакы биэрии кэнниттэн өссө үс биэриини устан билигин монтажтаары сылдьабыт. Биллэн турар, онтон бу күннээҕи сиэр-туом быһыытынан, уонна айылҕа хаамыытын быһыытынан биһиги биллэн турар куобах туһунан кэпсэтиэхпит, муҥха туһунан кэпсэтиэхпит. Ол кэнниттэн биһиэхэ туох саҕаланыаҕа хоту дойдулар астара эмиэ баар буолуоҕа. Таба этин тоҕо сиэхтээхпитий, сылгы этэ туох туһалааҕын, үрүҥ ас туох туһалааҕын, онно хайдах кээмэйдээн биһиги кыра оҕолорбутугар оннооҕор туох сылгы сыатын холобур сиэтэхпит сиэтэбитий диэн туохтар чинчийээччилэрин этэллэринэн кыракый кып-кыракый тугу кыра оҕоҕо даҕа биэриэххэ сөп биһи иммунитеппытын бөҕөргөтөрү онон инник курдук наһаа интэриэһинэй бу олоххо биһиги өйдөөн да көрбөтөх түгэннэрбит ол бииригэ барыта сырдатыллыаҕа. Дарья Павловна, бэйэбит оҥоро сылдьаммыт оннооҕор элбэҕи билэбитчи. Олох уонна соһуйабыт. Ону киһи сөгүөх диэн биһиэхэ рубрика баар буолуоҕа. Маннык астыыбыт диэн онно сиэр-туом саха саха аһыгар хаһан баар сүгүрүйэр буолаа. Биһи алаадьыта оһох дьиэбитин ыраастаабаппыт, быырпаҕа оһох биһи ыһыахтаабаппыт. Онон сиэр-туом эмиэ баар буолуоҕа биһиэхэ. Тиэннэ буоллаҕына бу холобура арааһынай соустаах астары биһиги рестораҥҥа эрэ аһыы охтахпыт буолла. Дьиэ условиятыгар тэрийэн Ити соус диэн кырдьык элбэҕи быһаарар Соус элбэҕи быһаарар. Ресторан аһа үксэ соуһугар атар дьи, изюминката. Ону холобура биһиги бу күннэргэ устаһа дьаммыт мүөттэн олохтоох мүөттэн наһаа чүс соус оҥороллор эбит. Аны отону, теклюкваны биһиэхэ айылҕабыт өрүүнэр. Морошканы тутталлар эбит. Таба тигэр, сылгы убаһа тигэр эмиэ барсар баабит. Наһаа үчүгэй олох киһи кыдьык даҕаны көрөн олорон бартын амсайыан, көрүөн, тутуон хабыан баҕарар. Күннээҕи олохторугар туттуохтара буллаҕа дии көрөннөр. Онно айар бөлөххө кимнээх баалларый? Өссө. Айар бөлөххө икки оператордаахпыт. Андрей Лазарев, Александр Жуков уонна режиссербут Лариса Амбросьева. Опсынан наһаа элбэҕэ суохпут, ол гынан баран олох үлэлэһэн иһэбит. Өссө бу пандемия хааччах суох олор биһи баҕа санаабыт элбэх. Командировкаҕа барыат эбит хоту. Холобур, эти хайдах хатаралларый, балыгы хайдах хатаралларый. Опсуйунан ол киһи организмгар туох элбэх элемени биэрэрий диэн. Ити Галина Бланкагин диэн бар диэн. Ол диэн буолбатах. Дьэ хоту наһаа үчүгдүк хатараннар, бурдук курдук мэлийэннэр, кэнники айаннаан иһэн уһун айаҥҥа тохтооннор туох итии ууну кутаннар бульон курдук иһэллэр. Олох былыргылыы аһаан диэн буолбатах. Билиҥҥи кухняҕа сөп түбэһиннэрэн араһынай соустары, биликтэри эбэн, оту маһы эбэн дьоммутугар, ыччаппытыгар көҕүлүөхпүтүн наада диэн санааттан дии барсар. Дьэ хаһайкаларга олус тустаах уонна туһалаах биэрии буолсун. Онон күндү көрөөччүлэрбит хайаан даҕаны субуота ахсын бу күн дэлэйэ диэн биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Көтүү, Дарья Павловна эһиэхэ баһасырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, мип-минньигэстик бу биэриигит туһунан кэпсээбиккитигэр махтал буоллун. Онно бэн биэриэхпин баҕарабын хатылааһыннаах биэриибит сарсыарда 11 аҥаарга көрбөтөх буоллахтарына, киэһэ 11 аҥаарга көрүөхтэрин сөп уонна үлэ күнүгэр вторник күн 5 час 15 мүнүүтэҕэ. Оннук. Уонна YouTube канал биллэн турар уонна Инстаграмҥа эмиэ баар буолуох. Инстаграммыт көстөр экраҥҥа онно баһаалыста биһиэхэ санааҕытын суруйаарыҥ күндү көрөөччүлэрбит уоннаттан омук культурата аһыгар-үөлүгэр хайаан да баарын ырыатын-тойугун, үҥкүүтүн, билиитин кытта тэбис-тэҥэ баарын умнумуохайыҥ уонна сахалыы таптыахайыҥ. Күнүс тиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, субуотатааҕы күҥҥэ миин кытта бииргэ буолбуккутугар махтал. Бүгүн олус элбэҕи интэриэһинэйи биллибит. Салгыы кэлэр биэриилэргэ саҥа күҥҥэ көрсүөххэ диэри.